Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Яздархо Кацаев Сайд-Хьасан вина 1966-чу шеран аьхка. Дешна Нохчийн пачхьалкхан университетан филологин факультетан къоман отделенехь. 2004-чу шарахь дуьйна «Машар» Куьрчалойн кӀоштахь арахоьцучу газетан коьрта редактор ву иза. 2013-чу шарахь араяьлла яздархочун хаьржинчу белхийн хьалхардум. ХӀинцалерчу нохчийн литературехь шех дозалла дан мегар долуш яздархо лору Кацаев Сайд-Хьасан а, цуьнан кхолларалла а. Дешархоша хазахеташ тӀеоьцу аьлла хета цуьнан говзарш, иртарш, къаьсттина забаре дийцарш. Оьрсийн мотт, литература а хьоьхуш школехь белхаш бина Сайд-Хьасана, историн, меттан, литературин институтан Ӏилман белхало хилла, пачхьалкхан университетехь нохчийн мотт, литература а хьехна цо, Куьрчалойн кӀоштан дешаран хьукматан урхаллехь хилла. Оьрсийчоьнан яздархойн, журналистийн союзийн декъашхо ву Кацаев. Масех кинишка арахецна яздархочо: «Ӏаьнан суьйре», «Яздархочун школа», «Моллан сартах лаьцна дийцарш», «Боданехь». Кацаевн дийцаршна зорба дохура «Даймохк» газетин агӀонаш тӀехь а, «Орга-Вайнах» журналаш тӀехь а. Яздархо, тӀом, эссе язйира Кацаев Сайд-Хьасана. Цунна гонах хӀетахь дуккха а дийцарш лелла а хиллера. Уггар хьалха цуьнан тидам бинарг вара нохч-гӀалгӀайн халкъан яздархо Айдамиров Абузар. Цо билгалдаьккхира, нохчийн литературе керла, ша бакъ волу яздархо веана шен дош ала доьналла долуш. Иштта яздина хилла Айдамировс: «ПохӀме Ӏилманчаш, поэташ, яздархой, иштта кхин а дуккха а нах хуьлу. Амма кепека мах бац церан йозанийн, байтийн, романийн похӀман, нагахь санна шен даймахкана а, шен къомана а тӀе бала боьссинчу муьрехь дог лаза а, бакъдерг хецна хьаьнга а дӀаала а цуьнгахь майралла а, доьналла а ца хиллехь. Ткъа ахьа, Кацаев Сайд-Хьасан, эли хьайн дош». Тахана оха шуна хозуьйтур ду Кацаев Сайд-Хьасана ша яздина, дӀаолуш долу «Шен боданашкахь» цӀе йолу дийцар. Бодашкахь. Аьхке. Тийна эсала буьйса. Сан 18 шо. ТӀаьххьара трамвай а, рельсех етталу чӀургаш цӀийш, парке чу йоьрзу. Буьйса юкъал тӀехъяьлла. Кхин лаьтта ша эрна ду. Со цӀийлехь, некъо гола тухучохь, школан дуьхьал, соьца скамейки тӀехь хиъна Ӏаш кхо йоӀ ю. Юххерчу бедарш дегаран фабрикера балхара бохучух тера ду уьш. Наггахь трамвай микрорайоне охьайоьрзуш, кхузахь сацар нисделла сан. Сарахь бенара арахецна олхазарш санна, тӀаьхьий-хьалхий фабрикера арадуьйлу къона зудабераш. Чу-чу а бахана, вовшашна тӀе а теӀаш, жимма лаьттинчул тӀаьхьа, гӀала мел ю, массо а агӀор дӀасабаьржа. Со тӀевеана дукха хан яц. Вовшашка дистхилла а дац тхо. Накъост ша волчохь буьйса яккха боххушехь, юкъара Ӏайле схьагӀерташ ву со. Сайн маьнги тӀехь бен наб кхеташ вац со. «Шу ма тӀаьхьа арадевлла», — олу ас. Уьш бист ца хуьлу соьга. Со кхин хабаре вала а ца гӀерта. Соьга а хьоьжуш, вовшашка шабарш до цара. Цхьамма халла хезча, «ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа», — олу, юххерниг сацо а гӀерташ. Вукхо, соьга хьа а йоьрзий: «Хьажахьа, — олу, — хьан цӀе хӀун ю?» Ас сайн цӀе йоккху. «Студент ма вац хьо?» «Ву». «Тхо балхара догӀуш дара. Кхул тӀаьхьа мел Ӏийча а трамвай йогӀур яц. Тхойшиъ микрорайоне йоьдуш ю. ХӀара ша ца йита Ӏаш яра. ДӀакхетор ярий ахь хӀара? Хьох теша мегар дуй? Минуткехь Ӏаш вуй хьо?» «Со гӀур яц, собар дийр ду ас, шу шиъ дӀагӀойша», — олу йоӀа. «ДӀакхеторий ахь хӀара?» «Дера кхетор ю-кх», — олу ас. «Кхана хӀара балха ца ягӀахь, тхан юьрта догӀур ду-кх шу, сту баккха». И шиъ со паргӀат дӀайоьду. Жимма Ӏийна: «Вайшимма хӀун до?» — хотту ас. «Хьо дӀагӀо, соьга хьожа иза. Трамвай ларйийр ю ас. Кхул тӀаьхьа Ӏийча а эрна ду-кх». Иза йист ца хуьлу. Орца дала аьлла мохь тоьхча а хезначохь адам доцуш, иза сох ийзалуш Ӏа. Хьуна лаахь, сан хиллалц хиъна-м Ӏийр ду вай шиъ. Ӏуьйранна со занятешка ваха а веза, хьо кхузахь а йитина дӀавахар нийса а дац. Хьан накъосташна гергахь соьца ма ю хьо. Со дӀавахча мила вогӀур ву хьанна хаьа? И кхеро гӀерташ вац со, кхолладеллачу хьолах кхето лаьа. Иза сайх ца тешар новкъа ду суна. ЙоӀан лаамца цуьнан соьца самукъа а долуш, со йоӀана тӀехьовза тарлахь а, сайн романтик волу хьалхарчу миноташкахь суна и дага а догӀу, амма йоӀан гӀелонах а, сайх тешна йисарх а пайда оьцур волуш вац со. Кхин цкъа а гур яцахь а, иза сайх тешийла лаьа суна. Цунна вешалла дан кийча ву со. Хьан ваша вуй, хотту ас, йист ца хуьлуш, токан сера тӀехь хьоза санна хебна Ӏачу йоӀе. Вац, олу цо. Сан ю хьуна йиша, олу ас. Иза кхин йист ца хуьлуш, хьала а гӀоттий, суна тӀаьхьахӀутту. Юьртара уггар а хаза йоӀ хьалха а яьккхина, буьрсачу хьаннашкахула вогӀучу калойн санна, йоӀе безам а бахана, хьере ойланаш къахко, ирчу шаьлтанца кера юъ хадо ца деза сан. Бусалба дин тӀеэцале хиллачу гӀиллакхашца къонахийн къовсамехь тоьлла кӀант массарал а хазачу йоӀца генарчу ломан хьехахь буьйсаккха дезаш ву, цӀена юкъаметтиг а ларъеш. Хьалхаваьлла воьдучу калойга кхойкху Зорас: «ХӀун боху ахь?» — юхаверза хӀара. Со хьалхаялийтахь, сайна тӀехьагӀолу цхьа хӀума тӀекхетарна кхоьру со. Исбаьхьчу цуьнан дегӀах хьакхадала лаьа шен куьг шаьлтанца хада а дой, и ойла генна а эккхо, тӀетуьха духку калойс. ЦӀий оьхуш, Ӏийжаш долу куьг къуьйлуш вогӀучу калойс хотту йоӀе: «ХӀинца хетий хьуна тӀехьагӀолу цхьамма лоцур йолуш санна?» «ХӀинца ца хета суна», — олу Зорас. Къегина дуккха а сирла седарчий ду стигалахь. БогӀамаш тӀерачу чиркхашна герга кхаьчча, гучура довла уьш. Дехьаваьлча юха а лепа. ГӀалин урамаш деса ду. Кху агӀор цӀенош а дац башха. Аьчка некъан тӀехула тесначу тӀай тӀе кхочу тхойшиъ. ЙоӀе цӀе хӀун ю а ца хаьттина ас, я юха ган йиш хир ярий а. Эвхьазвала а ца гӀерташ, ша схьахетарна декхар хеташ, цо шен цӀе юьйцийла а, я вола олийла а ца лаьа суна. Нагахь кхуьнан деган кӀоргехь жимма а шеко, кхерам биснехь а, и тӀаьххьара кхерам дӀаболийла лаьа. Цуьнга эрна ойланаш ца яйта, некъ бац-баа а, цхьана а кепара шалха тида йиш йоцу къамел до ас йоӀе. Цуьнан юьхь дуьхьал хьажа а ца гӀерта со. Кхана дийнахь гича иза евзар а яцара суна. Амма иза къона а, хаза а хилар хаало. Юкъара Ӏайлана хьалха кхаьчча: «Хьо схьакхаьчна, кхидӀа яха яхьар ю со», — олу цо. «Со схьакхетош дара вай шиъ», — велало со. Шайн цӀийнан тӀе кхаччалц дӀаюьгу ас иза. Чу яхале жимма соцунна хуьлу иза. Ас хӀумма олий те бохург санна. 18 шо. ЙоӀан, кӀентан синош уггар а вовшашна тӀекхийда, безам уггар а мерза хуьлу хан. Ярташкахь, хи йистехь, белхешкахь, синкъерамашкахь, ловзаргахь, гӀалахь, кинотеатрашкахь, кафеш чохь, доьшучохь, Ӏачохь, подъездехь, скверехь, дитташ кӀеларчу скамейки тӀехь. 18, 19, 20 шо долчу хенахь маьлхан серлонал беттан серло лоьху. Куьйго куьг къуьйлу. «Хьан ваша вуй?» «Вац». «Сан ю хьуна йиша», — аьлча тӀаьхьахӀоьттина ю хӀара суна. «Ӏа дика йойла хьан», — олу ас. «Дела реза хийла хьуна», — олу цо, лохачу кевнал чоьхьа а йолуш. Оцу буса шаьшшиъ доьдучу дӀакхаьчча, кӀелдилла ча а тодой, тӀера чо схьадоккху калойс. Цо лелочух шен агӀор кхеттачу Зорас, цунна и дагадеанехь, ша хӀаллакьхиларх а кхетта: «Калой, хьайн Делан дуьхьа», — олу. «Со-м хӀара мотто а беш вара», — олу калойс. Калойга ша маре яхана гӀан до йоӀана. И самах, халкъан тидам, кхочуш а хуьлу. Боьха меттанаш долчу наха дуьйцу, лаа дац хьуна иза цуьнга яхар а, Цу буса хилларг къайладаккха яхана. 20 шо хилла Ӏийр дац Базоркин Идрисан «БӀешерийн боданера» цӀе йолу и роман аса ешна. Вайнехан яздархойн суна тоьллачех хеташ произведени ю и. Трамвайн социйлехь со кхаа йоӀана тӀе а Ӏоттавелла, царах цхьаъ аса дӀакхетийначу буьйсанал тӀаьхьа 15 шо даьлла. ХӀетахь цкъа-шозза соьга маршалла а даийтира цо. Со кхин и йолчу а ца вахара. Я кхин гина а дац тхойшиъ. Нагахь гинехь а, вовшийн ца девзаш, тӀехдаьлла хила а мега. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха дийцира шуна нохчийн яздархочух, журналистах Кацаев Сайд-Хьасанах а, цуьнан кхоллараллех а лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржехьара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканехь хезийла вай.